jih jang ayŏng, ƀuôn sang, anăk Đêga ala dăp ngư drei, dôk jưh kơđăp tar ƀar lăn ala. Snăn kơ tluôn anei, drei ƀuh leh khăn gru Đêga ala dăp ngư drei, dưi mdơ̆ng leh ti ala čar Mi. Video anei jing drei ƀuh leh sa boh sang Đêga ala dăp ngư drei, sang anăn sang kơnuk kơna Đêga ala dăp ngư drei. Snăn, jăk hĭn drei mă bruă kơ Đêga drei mơh, drei mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn kâo čang lač kơ ayŏng adei drei pơñă, lŏ kơ pơñă. Kơ klei, drei kiăng hrơi lăn ala anei, drei amâo djŏ mă bruă leh ngă hlŭn kơnuk kơna Cộng sản ôh. Drei kiăng lăn ala anei, drei kơčăng mă bruă kơ anăk Đêga drei. Čang ngă, ñu pia anăn ƀu, ru mă bruă kơ Đêga drei. Yuăn pia anăn phục vụ. Tôi sinh ra không phải để, ñu Yuăn pia là không phải để làm nô lệ và phục vụ cho Cộng sản mà chúng ta thà làm nô lệ anăk Đêga drei, còn hơn làm nô lệ cho Cộng sản. Bởi vì Yuăn pia anăn đầy tớ của nhân dân, tức là nếu tơdah sự cho phép, tơdah Aê Diê brei, dưi hĭn drei ngă bruă kơ anăk Đêga drei mơh, kơ mă bruă kơ kơnuk kơna. Msĕ si ră lăn lăm, Y Lương, Trung, Y Thông, ñu lač mâo klei hing ang ti anăp ƀuôn sang, ƀiădah ñu ƀu thâo ôh, ñu ngă hlŭn kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ƀiă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ktrô atăt ñu truh ñu nao, ñu nao, ktrô hrei ti Thái Lan anei bi mdjiê djuê ana ñu hrei mơh. Snăn kâo hruê anei jing mâo cơ hội Yuăn pia, kâo čang đŭng dah ƀiă kơ klei hla khăn gru Đêga drei ƀuh mơh kơ rŏng drei, leh sang kơ djeo anei. Snăn djuê ana Đêga drei sa ai hrăm mbĭt, rŭ mdơ̆ng sa ai hrăm mbĭt, mpŭ myơr sa ai hrăm mbĭt, rŭ bruă sa ai hrăm mbĭt, ñu pia mâo klei mơ̆ mrang jăk, kơ klei arăng tơčuă ngă sat drei mơĭt kơ nao kơ phung Central Highland. Čang kơ phung Central, ñu pia phung Central Highland anăn, hưn dah kơ pô, phung quốc tế, čang quốc tế ƀuh kơ klei Đêga ala dăp ngư drei tơčuă. Snăn drei ƀuh, anei hĭn anăk Đêga ala dăp ngư drei, amâo dưi dôk hdĭp ôh, ti ala Tây Nguyên dih, lu ayŏng adei đuĕ hrei pơ anei. Ƀiădah, kâo amâo mâo čang hưn dah ôh, ƀiădah mơi ƀuh, hlei, ông A, ông B, Yuăn pia anei ƀuh yơh. Snăn yơh, yua ñu hrei anei, yua klei tơčuă, klei đăo, Yuăn pia không có tự do tôn giáo và nhân quyền, không có tự do đi lại, không có tự do ngôn luận, không có tự do báo chí và không có tự do ñu pia anăn quyền được sống ở đất nước, lăn ala drei. Snăn yơh ayŏng amai adei drei. Brei ih đŭng dah, brei sa ai hrăm mbĭt. Ih dlăng ih pô, ih kiăng ti lăn ala anei, ih mă bruă kơ arăng hĕ, ngă hlŭn arăng hĕ, amâo mâo. Drei kiăng ti lăn ala anei, drei čang rŭ bruă kơ anăk Đêga drei. Drei kiăng lăn ala anei, jăk hĭn drei mă bruă kơ anăk Đêga drei, ngă hlŭn kơ Đêga drei. Snăn yơh phung Pêtrôs, hlăm hdruôm hră Bruă Ƀing Kơna, kdrêč 5, êlan 29. Phung Pêtrôs dôk dơ̆ng ti phung khua phat kđi ñu lač, jăk hĭn mơi hmư̆ asăp Aê Diê mơh, hmư̆ asăp arăng. Ñu lač thà vâng lời Đức Chúa Trời còn hơn là vâng lời người ta. Đức Chúa Trời là ai? Đức Chúa Trời là tình yêu thương dựa vào hlăm Kinh Thánh. Giăng thứ nhất đoạn 4 câu 8: Ai không yêu thương thì không biết Đức Chúa Trời, vì Đức Chúa Trời là tình yêu thương. Snăn ayŏng amai adei, Aê Diê mâo klei khăp. Snăn drei ƀuh klei khăp. Ih ƀuh čar Mi, čar Prăng, Canada, ayŏng adei Đêga drei nao dôk pơ dih. Kyua kơ arăng mâo klei khăp. Arăng mâo klei săn asei mlei kơ drei, pơ kơnuk kơna Cộng sản, tơdah ƀu ñu săn asei mlei ñu kơ drei ƀu mâo. Thŭn 1975 ñu nao blah wang Đêga drei. Ñu lač mtlaih hlŭn kơ phung Mi, phung Prăng djŏ ôh, ñu mplư. Klei blŭ ñu đôč, ƀiădah drei amâo mâo ngă hlŭn Mi ôh, drei amâo ngă hlŭn Prăng ôh. Mi Prăng ênuk anăn čang nao ti lăn ala Tây Nguyên drei, dăp ngư drei, čang mjing drei. Čang kŏ mjing drei, čang xây dựng kơ drei, ƀiădah ayŏng anai adei dih hmư̆ asăp tui lĕ sơdăn sĕ si, drei ƀuh. Ră lăn lăm, Y Lương, A Trung, Y Thông, lĕ lu pô mkăn. Hmư̆ asăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Mtơ̆ ñu hrei mdjiê, djuê ana ñu ti Thái Lan ñu hrei mơh. Anăn yơh kâo ƀuh klei anăn amâo mâo jăk siam ôh ayŏng amai adei. Čang ƀuôn sang drei sa ai hrăm mbĭt. Snăn yơh kâo čang brei ayŏng adei djuê ana drei, msĕ si hlăm brô Tây Nguyên dih. Brei ih thâo kral anei hĭn, 100 lần nghe không bằng một lần thấy Yuăn lač. Si 100 lần nghe không bằng lần thấy. Kyua anăn anei hĭn ih ƀuh 4.0 leh. Snăn tơ anei kâo mâo hlăm hră ngă Thiếu tướng Ralan Lâm, Giám đốc Công an, ƀuh mơ̆? Gia Lai, tức là tỉnh Gia Lai, động viên người tị nạn ở Thái Lan ngày 14 tháng 3 năm 2024. Ñu hrei. Động viên, biết động viên. Ñu hrei bi mdjiê kơnuk kơna Cộng sản iâu ñu ba ñu hrei bi mdjiê tơ anei. Djai djuê ana ñu, ñu hrei mluk. Ñu mluk kơ lĕ pă ayŏng adei. Snăn jăk hĭn ih săn asei kơ djuê ana drei, mă ih săn asei kơ arăng. Msĕ si phung khăn ling bộ đội, anăn drei tham gia bộ đội anăn. Lui drei, drei anăn, arăng pia djă phao kơtuang. Mgang lăn čar, djŏ djă phao kơtuang, anăm djai ƀuôn sang drei, anăm djai phung Mi gơ̆, phung Prăng gơ̆, yơh mă, phung dô thŭn 1975 anăn, phung Mi, phung Prăng gơ̆ dôk mbĭt. čang kơ mơjing Dega drei. Djơ̆ ôh mă phao kơtuang anăm djai gơ̆. Leh djai khăn roh Dega drei, khăn kĕ krê Dega drei. Snăn mluk. Ƀiădah truh anai, anŭn ñu anai mơ̆, anŭn dŏ ih mơ̆. Ih mơ̆ mơ̆. Anai hĭn ñu lĕ. Ñu lĕ, ñu mơ̆ lŏn čar ñu. Ñu ngă êlan đường cao tốc, ñu ngă êlan đường Hồ Chí Minh đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột. Ñu ngă êlan anŭn lĕ pô lĕ hĭn, ñu lĕ. Một dlông ñu 39,6 kilômet, gần 40 kilômet, chiều rộng 12 mét, vốn đầu tư 1.500 tỷ. Leh anŭn ñu pia anŭn lệch thi công gần 1 kilômet. Leh anŭn phung đầu tư ñu pia phung đấu thầu anai dih, mơ̆n čan anai dih, ka mơ̆ ding thi công ôh, jing tỉnh rót thêm 300 triệu thành 1.800 tỷ. Anai hĭn êlan ñu sir êlan anai hĭn lĕ pô rô. Ƀuôn sang drei dua tlâo boh kông nong đôč. Anai seh kơ anŭn boh tơboh đôč. Yuăn mơ̆. Yuăn mơ̆ xe khách, Yuăn mơ̆ ñu pia anai dih, anai dih dih. Ñu mơdiang mơsei, mơdiang mơnơ̆ng mơnă. Bruă anai lĕ dih, ñu blư̆ mơnă. Anŭn Yuăn ñu tạo điều kiện công an kơ ƀuôn sang ñu. Pơ ñu tạo công an ƀuôn sang drei. Mang tiếng tăm ñu lĕ ngă êlan anŏ tỉnh Đắk Lắk. Anŏ Ea Ktur, truh Ea Tiêu, ƀiădah ƀuôn sang drei mơ̆ rô mơ̆ lĕ anŭn. Mơ̆ êran dih mơ̆, mơ̆. Ñu blŭ mơthê, ñu ngă mơthê, ñu blŭ ñu lĕ xây dựng Dega drei ƀiădah xây dựng kơ Yuăn ñu. Snăn ih đăm hmư̆ ôh tơlơi kơnuk kơna, ñu blŭ, lăng tơlơi ñu ngă. Anai hĭn lu phung ñu pia anŭn đảng viên, phung mă bruă ƀơi quốc hội, phung mă bruă ƀơi tỉnh, ƀơi trung ương. Leh anŭn vi phạm ñu pia anŭn hội tham ô tham nhũng. Snăn ñu lợi dụng chức vụ và quyền hạn ñu pô. Snăn ñu ƀơ̆ng ngăn sun. Đơ phung ñu pia anŭn anai hĭn drei ƀuh, mă Dega lăn dap ngư drei mă bruă. Chủ tịch tŭ, mă bruă quốc hội tŭ, ƀu mơ̆ tơlơi mơdrŏng sah ôh. Msĕ si Thông, kơ ƀuh, ti ngã ba ƀuôn Thông, ñu pia êlan nao, mŭt nao tơ ƀuôn Krông anŭn. Biă nao tơ anŏ ƀuôn Khit Sông Hinh Phú Yên leh truh mdrak ti. Sang ñu kơ iâu anŭn boh sang. Sang dŭm ană Yuăn ñu cho ñu 1 tỷ dih. Nhưng mà Yuăn lợi hĭn lŏ, Yuăn ñu trở thành công cụ. Ñu thành ñu pia anŭn vật, msĕ si vật dụng, như là msĕ si kơgă mơ̆ dah Thông. Čang Yuăn čang brei ñu djai, Dega drei ưm djai, djai tlam djai, msĕ si drei ƀuh, hlăm anai drei ƀuh anŭn, Y Thông anŭn, Y Rơlan Lâm ñu hrơi tơ anai, ngày 14 tháng 3 năm 2024 anai, anŭn drei ƀuh. Snăn drei ƀuh. Phung ñu laĭ thâo săng, mơ̆ mơ̆ ñu săng, ngày 14 tháng 3 năm 2024. Tơdah ñu ngă bruă, đe ñu mă bruă kơ kơnuk kơna anai hĭn. Tơlơi hrơi 11 blan 6 thŭn 2023 dih anŭn. Kơ yua ngă, anăp đe mơta phao kơtuang. Yua ngă, yua anai lŏn hriăt leh, Yuăn pia tức nước vỡ bờ. Snăn ñu djă phao kơtuang. Snăn ñu mdjai. Pơ drei mdjai ñu, drei soh, ñu mdjai thŭn 1900, đăk Dega drei čang ngă. Dŭm tuh ƀâo ñu mdjai Dega drei. Leh drei blŭ đĭ ñu laĭ drei soh. Ñu mdjai drei mă krư̆ đăl drei mơ̆ng thŭn 2001. Truh kơ anai anŭn ayŏng adơi anŭn, đa djai hăng ană war, đa ñu tĭp ih đao kun. Yơh, čang ngă drei mơ̆ blŭ đĭ, drei ngă ñu anŭn ñu laĭ tơ̆ng chống người thi hành công vụ. Drei mơ̆ wĭ ôh. Kâo laĭ ih wĭ ih, đăm wĭ ih, kơ djai ih. Ih djai tŭ, ih djai ih ră anai. Hrơi adai, ană kơ čô ih. Mơ̆n adơi ih, ƀuôn sang ih. Sa rŭ nua. Msĕ si drei ƀuh leh, Y Bham Êñuôl ñu djai leh. Ñu gao leh, kơnuk kơna cộng sản djai ñu, tĕp djai ñu. Ƀiădah anai hĭn mơ̆ leh, Bham Êñuôl, sa čô Bham Êñuôl, lu Bham Êñuôl lŏ. Snăn ayŏng amai adơi drei. Tơdah phung bộ đội ngă, bộ đội ngă khăn ling. Tơdah ñu ƀu asăt sa anai ñu ôh, ñu wĭ kơ djai, thâo jing mơ̆ hă. Kơnuk kơna thŭn 1975 ñu nao blah tơ anŏ Việt Nam drei hă. Tơdah ñu nao blah tơ kơnuk kơna ñu pia lŏn ala čar ñu huĭ kơ djai anŭn, si ngă ñu mơ̆ dưi mơ̆ mă lŏn ala. Leh anŭn ñu huĭ kơ djai anŭn, ñu mơ̆ mă, msĕ si kơnuk kơna ñu mơ̆ mă lŏn drei mơ̆ mơ̆, snăn đăm huĭ ôh kơ djai. Ih huĭ bĕ, ih hơdip, ih mơ̆ mă bruă ôh kơ Dega drei ôh, ih huĭ bĕ. Lơm gih kơdih, ih djai kơ ñu pia anŭn tơlơi mơ̆t mlam, huyết áp, mơ̆ dah djai tơlơi ruă duam, mơ̆ dah djai tai nạn anai dih. Ƀiădah, ih dŏ ih hơdip ih ƀu hưn dah ôh, tơlơi Dega drei. Kơ khăn gru Dega ala dap ngư drei kă leh tơ čar Amêrik dih. Leh sang kơ djeo anai jing sang Dega, kơnuk kơna Dega drei. Drei hưn, mơdah. Ih đăm tui ôh, phung blŭ đôč, ƀu mơ̆ ôh, anai lĕ ñu 100 lần nghe không bằng lần thấy Yuăn lĕ. 100 blư̆ ih hmư̆ ƀu ƀăng ôh, blư̆ ih ƀuh tơ tluôn kâo anai, la khăn gru Dega ƀu mă. Kâo ih man. Kâo ih man anai, mơ̆ djơ̆ ôh mrâo anai ôh, mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih leh kâo ih man anai. Snăn tơnap anai, tơ Dega ala dap ngư drei mơ̆, ñu mơ̆ lŏn čar sĭt. Yua kơ ih man anai, kơ kâo ih man anai, yua kơ kâo, ñu pia anŭn, mlan hĕ tŏ hĕ, drei ka thâo ôh bruă anŭn ƀiădah drei ƀuh anai hĭn. Pul Central Highland ñu dưi ngă laih mơdơ̆ng laih khăn gru Dega ala dăp ngư drei. Anŭn drei ĕč mơi. Kâo kơ Aê Diê brơi tuh kơ ñu tơlơi suaih pral đăp năng. Hlăm jih jang bruă ñu ngă srăng jing. Ñu ngă anai mă bruă anai ƀu djơ̆ ngă bruă kơ ñu pô, ñu ngă bruă kơ djuai ana drei, tơjuă ngă sat. Anŭn anai hĭn lu ayŏng adơi rai truh Thái Lan, rai truh kơ Mi dih. Đa. Snăn yơh arăng tơjuă ngă sat msĕ si hrơi 10 mlan 7 thŭn 2023. Msĕ si anai Y Duy, Kpă Čul, laih Rơmah Ƀlŏr, laih Kwưh, laih lu ayŏng adơi mơkăn. Kơnuk kơna anŭn tlĕ mă mlam, đa 1 mông, đa 2 mông mlam. Mơngač đa 8 mông, anŭn tlĕ mă juăt ƀĕ bắt cóc. Sĭt ngă, lu ayŏng adơi truh tơ anai ƀiădah sŏng hưn dah ôh. Sŏng blŭ đĭ ôh. Yơh mă. Snăn ƀing mơi blŭ đĭ. Snăn ayŏng adơi mơ̆ huĭ blŭ đĭ anŭn kơ huĭ, huĭ anŭn kơnuk kơna rai pơmĭn ñu tơ anai. Huĭ mơ̆ng nao čar Mi, mơdah huĭ mơ̆ng wĭt Việt Nam. Kâo không cần, không cần. Mơ̆ nao wĭt Việt Nam tŭ, mơ̆ng mơ̆ tơlơi ngă wĭt tŭ mơ̆, tơlơi anŭn mơ̆ rŏt ôh, đăm rŭng ôh. Drei mă bruă djŏ kơ drei, drei mă bruă kơ djuai ana drei, ƀuôn sang drei tơdih arăng tơjuă. Anŭn drei blŭ đĭ anai čang brơi ƀuôn sang drei tuh, tơlơi kơnuk kơna ngă. Sĭt ngă ñu djai drei thŭn 1975 ñu dưi lĕ. Sĭt ngă drei ñu pia anŭn, ih kơdơ̆ng hăng ñu lĕ soh lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn drei hrơi soh, mơ̆ huĭ soh, djai tŭ drei. Tơlơi djai anŭn, tơlơi mơngač, tơlơi djai ñu vinh quang, tơlơi djai kơ djuai ana drei, mơ̆ djŏ ôh tơlơi djai anŭn tlĕ dăp. Tơlơi djai ñu pia djai mơnuih. Tlĕ dăp djai mơnuih, mơdah tơlơi djai ñu pia anŭn ai mang. Mơ̆ mơ̆ ih ang ôh. Snăn yơh, prăk mah ih mơ̆ anai hĭn sang prŏng ih mơ̆. Tui si ñu čih hlăm ñu pia khua hră khua pô pơtô kơdrêč 6, êlan 2. Sa čô anŭn Aê Diê mơ̆ brơi ñu tơlơi mơdrŏng sah tơl mơ̆ kơƀah sa mơtam mơnơ̆ng ôh. Ƀiădah Aê Diê brơi mơ̆ brơi yua ai ngăn brơi pơ sa pô mơkăn. Jing anŭn jing tơlơi ai mang, Yuăn lĕ, đó là hư không, đó là một tai họa. Một tai họa drei thâo krăl ôh, anai hĭn. Ih sai pơ̆k sai sang yơh. Ka thâo krăl ôh ƀơi ƀăt, ka thâo krăl anăp anai mơ̆ tơlơi blah ngă prŏng. Msĕ si Campuchia đŭng mơ̆ kaĭ hăng mơ̆ tơdron Thái Lan, ƀiă mơ̆ tơlơi blah mơ̆. Anŭn hĭn msĕ si Iran, Irak, msĕ si Arabia Iran anai hĭn, hăng ñu pia anŭn phung Israel đŭng mơ̆ tơlơi blah, tơdah blah prŏng ảnh hưởng či čang. Anŭn ngăn dŏ ih mơ̆ dưi ôh, mơ̆ dưi dŏ lar ôh lăng dŏ. Tơlơi ih blŭ anai, tơlơi ih ngă anai dŏ nanao.